Ramaḍan. Ramaḍan ila Ramaḍan, Ṛebbi yettkeffir, yettekkes seyyi'at, ddnub i yexdem lɛebd si Remḍan ar Remḍan. Ad t-id-ijmeɛ akk Ṛebbi, ad t-ikkes. Lǧemɛa tani, si lǧemɛa ar lǧemɛa, Ṛebbi ad isemmeḥ i lɛebd lmumen, yeɛni i yedɛan Ṛebbi, iruḥ ar lǧamuɛa, iruḥ akka i yezdig, amek i d-nenna, yedɛa Ṛebbi subḥanu, ad s-isemmeḥ Ṛebbi akk seyyi'at i yexdem. Akka i d-yusa di lḥadit: لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر بما استطاع من طهر ويدهن من دهنه أو يمس طيب، yeɛni ad yerr rriḥa amek i d-nenna, من بيته، ثم يروح إلى المسجد. Yerna-d Ṛṛasul yenna-k: ولا يفرق بين اثنين. Ma yekcem ar lǧumuɛa, ur ilaq ara ad iferreq wigad i yufa qqimen, zwaren-t, ilaq ad teqqimeḍ si deffir-nsen, yenna-k ilaq ad iferreq gar-asen, yenna-k: ثم يصلي ما كتب له، ad iẓẓal taẓallit n lǧumuɛa, ثم، yenna-k: ينصت للإمام وهو يخطب، ad yeqqim ad isel i limam, dders n lxuṭba n limam, i wakken ad yawi cwiya n tmusni di ddiyana tineslemt, tacerɛit, yenna-k: إلا غفر له ما بين الجمعة إلى الأخرى. Ṛebbi ad s-isemmeḥ irkelli ayen i yexdem si lǧemɛa ar lǧemɛa. U ṭebɛan lɛulama qqaren-d ilaq ad ilint d timeqqraḥanin, mačči neɣ tamgarṭ neɣ tigad-agi, ilaq-as ttawba, tesɛa ddiya, lḥaǧ, ila lumuṛ i yettṛettiben fell-asen, i icudden ar temsal timeqqraḥanin mliḥ. Akkagi azal i yesɛa yawm lǧumuɛa, anda inselmen irkelli ttraǧun-t kul ddurt i wakken ad ruḥen ad sen-iɣfer Ṛebbi seyyi'at, ddnub-nsen, ad ruḥen s lixlaṣ, s nniya, s ṣṣfa, u Ṛebbi subḥanu yataqabbal. Wagi i d lḥaǧ, i d lfeḍl i yesɛa lǧumuɛa, azal i yesɛa lǧumuɛa. Dima ad nuɣal s wawal, seqsi wis sin, gma-tneɣ Muḥemmed deg Iɛeẓẓugen, yesteqsay-d, xaṭer balak aṭas n waytmaten-nneɣ, i lɣefla, mačči d ayen iqesden, ur sɛin ara nniya i wayenni, as-ini lǧumuɛa am tẓallitin nniḍen, mi iɛǧeb-ak ruḥ, mi k-iɛǧeb ur truḥ ara, walakin surtout s lǧemɛa d ass n rraḥa, ay axir akka ad testeɛfuḍ, ad teqqimeḍ deg uxxam, acu ad tekceḍ imakka lǧumuɛa, ssaɛa kamel ad tesmeḥsiseḍ, madam ulac deg-s. Wagini lɣefla ur ḥṣan ara. Mada bina, ncallah, yerna ɛeddi ɣef tisebbiwin, tikkelt atan yesɛa inebgi, tikkelt atan iqerḥ-it uqejjar-is, tikkelt tqerḥ-it teɣmest-is, tikkelt atan icuf uqerruy-is, tikkelt d aynat, d aɣamac, akken i qqaren d aẓɣal, tikkelt d asemmiḍ, tikkelt d aluḍ, tikkelt d adfel. Meɛna ad yesselḥaq ssebba, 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 yezmer ad yaweḍ ur tt-yettẓalla ara akk ya. Ad tt-yeḥbes ur tt-yettẓalla ara. Ṣṣeḥ, بارك الله فيك a lḥaǧ. Lɛulama, yeɛni, ttafqen, wagi ulac lxilaf deg-s, belli ṣalat lǧumuɛa d lferḍ, a lḥaǧ, mačči d ssunna lmuakkada. Tiẓulla-nni nniḍen irkelli d-iqqimen d ssunna lmuakkada. Yeɛni, akka i d-qqaren a'imma l-arbaɛa. Amma taẓallit n lǧumuɛa, idker-itt-id Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, anda i d-iqqaren: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Ṛebbi amer yufi-d lwuǧub. D lwuǧub. Amer n Ṛebbi subḥanahu. Efk-d lamer, Ṛebbi efk-d lamer. Ma d-yefk Ṛebbi lamer di Lqur'an Lkarim, ur nesɛi ara ad d-nini, ur nettruḥu ara, ur nezmir ad d-nawi tisebbiwin-agi timecṭaḥin irkelli. Aṭas i ssneɣ akkagi ttẓallan, llan kra ula a lḥaǧ ttsetḥin ad ten-id-walin medden, s lxuṣuṣ ma yili yesɛa amekkan di tmetti, yeɛni, akili di ddewla, kada, hiya fi lḥaqiqa, wagi medden akk ilaq ad ruḥen ar ɣur-s, Ṛebbi yeqqar-d yakk i lmuminin, yakk. فاسعوا إلى ذكر الله، ruḥem ad tẓallem lǧumuɛa. Ini-k: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا. Ad tẓalleḍ nefs n ssaɛa ma aṭas, aṭas, axaṭer-nni lwaǧeb d lxuṭbatayn, ha? Lxuṭbatayn-nni, a yili limam sufella lmenber, ma yal akken ad ixḍeb, u taẓallit, snat terkiɛin, a lḥaǧ. Wagi kan, yeɛni, 21 dqiqa, ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ. Wagi d lwaǧeb, u Nnbi ucbiḥ yella yettḥeddir-d. Ilaq ur ilaq ara ad teǧǧeḍ lǧumuɛa bla muberrir cerɛi, bla ma yella tella tasebba tacerɛit. Tacerɛit tenna-yak-d maɛlic, yella yiwen yehlek, ur yezmir akk ad d-ikker a lḥaǧ, yugad, llan ssebbat, nehḍer-d, yeɛni, di tedwilin iɛeddan ɣef lesbab-agi, ass-agi nekk ad d-nini tteḥdir, Ṛṛasul yuḥeddir, yella yiwen lḥadit yeqqar-d: من ترك ثلاث جمع تهاونا طبع الله على قلبه. Win ay yeǧǧen lǧumuɛa tlata iberdan, tlata tikwal, yiwet si deffir tayeḍ, bla ssebba, تهاونا, yeɛni, takasulan, akkagi, yeɛni, ur yesɛi ara ssebba, akkagi i d-ifka Ṛebbi subḥanu, tlata kan, Ṛebbi ad iḍbeɛ, yeɛni, ɣef wul-is نوع من, bɣa ad d-yini نوع من النفاق, xaṭer-nni wagi tugiḍ ad d-testajbeḍ i Ṛebbi subḥanahu. Ṛebbi ak-iqqar: "Ṛwaḥet, فاسعوا إلى ذكر الله", ṛwaḥem i wakken ad iyi-d-tḍekkrem, ad iyi-tedɛum, ṛwaḥem i wakken ad iyi-d-tcekrem, ṛwaḥem i wakken ad tẓallem. Kečč ad s-tiniḍ ala. Ɣef annect-agi, ilaq yiwen ad yerr aḍar a lḥaǧ deg annect-agi, ilaq ad iruḥ ad iẓẓal lǧumuɛa. Nekkni ma nruḥ ar lǧumuɛa, ar lǧameɛ, ad nruḥ i wakken ad nestajeb i lamer-agi n Ṛebbi subḥanahu, i wakken ur yettawi ara seyyi'a deg wulawen-nneɣ, ncallah. Akid ara d-rnuɣ kan s tiẓeṭ umesra, akid d-rnuɣ ɣef win i d-nenna, ur ilaq ara ad ikcem ar lǧameɛ, ad iferreq gar leṣfuf. Lmedheb neɣ lmedheb lmaliki, ma yuli limam s lminber, ur ilaq ara ad ineffel. Ḥetta nnafila, la taḥiyyat lmesjid wala ɣirha, bac ur ttcewwic ɣef lɣaci, yerna mi ifut-it ttwab, xaṭer ttwab-nni amezwaru azal, mbeɛd ad d-nuɣal ɣer-s balak, ttwab-nni, win i iḥerṣen ɣef ttwab, yettruḥu-d zik. Mačči ad d-taweḍ teswiɛt taneggarut, ad tferreq, xaṭer anwa i ixeddmen, anwa i yettẓallan snat rrekɛat-nni? Win yettruḥun d ineggura, mbeɛd akken ma ttferriqen gar leṣfuf, ad yawi ixulef deg wayagi, ad ixulef lmedheb, yerna ixulef lewṣiya ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Barakallahu fik a lḥaǧ. Axaṭer wagi, lɛulama qqaren-d belli ma ihedder limam, ilaq ad s-tesleḍ. Ilaq ad s-tesleḍ, xaṭer fansitu. Fansitu, xaṭer llant layat, llan aḥadit n Nnbi ucbiḥ, atan sufella n lminber. Ɣef annect-agi, Limam Malik, ulac, yeɛni, nnafila. Ulac nnafila, axaṭer yezwar, yeɛni, ad tesleḍ limam, u qqaren-d imusnawen, Limam Malik yebɣa ad d-yini belli snat lxuṭbatayn-nni, snat-nni i d rrekɛatayn-nni n ṭṭuhur, xaṭer-nni lǧumuɛa tesɛa kan snat terkiɛin, snat-nni d tigad-nni. Win yebɣan ad iẓẓal taḥiyyat lmesjid, ad d-yas uqbel, amek i d-tenniḍ, ad d-yas ad iṭebbeq ssunna n Nnbi, ad tt-iṭebbeq amek ilaq, justement, d winna ad nebdu ladab. Ladab amezwaru irkelli i d-nenna, ad yas amek yelha, ad icucef lḥaǧ, ad icucef lǧumuɛa. Yella lḥadit i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: غسل الجمعة واجب على كل مسلم, anda nniḍen على كل محتلم. Win yewweḍ tanefsit i tewweḍ, yelha ad icucef, d ssunna lmuakkada i d-qqaren aṭas imusnawen, d ssunna lmuakkada, ad icucef, amek i d-nenna zgelli, ad nezwar awal, ad yerr rriḥa, tagi d ssunna tamezwarut, uqbel ad iruḥ ar lǧumuɛa. Ad yuɣal d abaḥan akken. D abaḥan, yecbeḥ. Daxel berra, ad d-iban fell-as berra. Swaswa, akka, iɛuzz Rebbi. U lamer-agi, ladab amezwaru, ladab wis sin i d-yettkemmilen ɣef annect-agi, wagi d-nenna ad iruḥ zik. Wagi d ladab wis sin, yeɛni amek i qqaren, ur yettruḥu ara ma yili limam sufella n lminber. Ala li ḍarura, atan deg ubrid, yeṭṭef-it lḥal, kada, yekcem winna ḥaǧa nniḍen. Walakin ma yella yebɣa ad iṭebbeq ssunna, ilaq ad iruḥ zik, u yella lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqaren win icucfen ass n lǧumuɛa, ad yezdig, ad yas, yeɛni, llebsa icebḥen, llebsa izeddigen, ad yerr cwiya, amek i d-nenna, rriḥa yelhan, yenna-yak ma yella iruḥ di ssaɛa tamezwarut, yeɛni iruḥ cwiya zik zik, yenna-yak amzun, yeɛni, yefka i Rebbi sebḥanu alɣum, iṣeddeq s ulɣum. Alɣum, c'est des dizaines de millions, hein, ɛacarat lmalayin di lweqt-agi. Yenna-yak ma yella d tasaɛet tamezwarut, amzun yefka alɣum fi sabilillah, iṣeddeq. Yenna-yak ma iruḥ di tsaɛet tis snat, amzun yefka ɣef udem n Rebbi tafunast. Wala kan lḥaǧ, yeɛni wagi ssaɛa tis snat. Yenna-yak ma yella yusa-d di ssaɛa tis tlata, amzun yefka i Rebbi ixef, yeɛni axerfi. Axerfi, yeɛni yefka-t i wudem n Rebbi, ṣeddeq, 4, 5 imelyunen. Yenna-yak ma yella yusa-d di ssaɛa tis rebɛa, amzun, yeɛni, yefka tayaziḍt, yeɛni, daǧaǧa. Yenna-yak ma yusa-d di ssaɛa tis xemsa, amzun yefka tamellalt. Wali kan kif d-iretteb Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tagi, yenna-yak akkagi alamma yeffeɣ-d limam si, i wakken ad yexṭeb. Mbeɛd ayen ulac. Xlaṣ, d ayen ulac. La tamellalt, la yekfa tamellalt, yekfa kullec, axaṭer yekcem anda, yenna-yak ula d registre-nni ad yeɣleq. Ad yeɣleq, u lḥadit ikemmel-d, yeqqar-d ula d lmalayka ad bdun ad slen, yenna-yak: فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. Ula d lmalaykat ad bdunt ad slent i limam, ma yebdu ad yexṭeb. Wagi d ladab wis sin. Ladab wis tlata, ad ikter yiwen ṣṣalat ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad d-nini ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeɛni taẓallit d sslam ɣef Nnbi ucbiḥ. Axaṭer d Nnbi i ɣ-d-iwaran akk timsal-agi, d netta i ɣ-d-iwaran abrid, d netta i ɣ-d-iwaran an leḥlal, leḥram, ad nẓall, yeɛni ad neḍleb s Ṛebbi subḥanu wakken, yeɛni ad s-issaweḍ ṛṛeḥma, ad s-yaweḍ, ad t-yerr deg umekkan, yeɛni i iwalmen i Nnbi ucbiḥ, lmaqam lmeḥmud, ad d-nini اللهم صل وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Liktar, ad nkesser, mačči yiwen ubrid, liktar i d-qqaren imusnawen, wagi d ladab wis tlata. Ladab wis rebɛa kadalika, ad idɛu lḥaǧ i yiman-is, i lwaldin-ines, i widak yeɛni i s-ittilin, i widak iḥemmel. الإكثار من الدعاء, wagi d-nenna belli في يوم الجمعة ساعة, tella yiwet tsaɛet akkenni, ma yella yedɛa lmumen, yeɛni yedder-itt-id, yufa-tt-id, yeɛni iḥuza-tt-id, iḥuza-tt-id, yenna-yak Rebbi subḥanu ad s-d-istaǧeb, tumma ṛubbama ad nuɣal anta tsaɛet-agi. Laxaṭer wagi d ladab, yeɛni ad ikter dduɛa, ddeɛwat n lxir. Ladab-nni n lḥaǧ yella kadalika, yella lḥadit i d-iqqaren belli win ay yeɣren tasuret n Lkahf. Surat Lkahf, amek i neẓra deg wass n lǧumuɛa, Rebbi subḥanu ad s-d-ifk yiwen n nnur, yiwet n tafat akkenni, yenna-yak tafat-agi ad tdimari gar iḍarren-is, ad taweḍ armi d igenwan. Tafat ay yaf kadalika yawm lqiyama. Yeɛni yawm lqiyama lḥaǧ ad yaf tafat-agi, lmumen. Wagi kulli d ladabat i ilaq yiwen ad ixdem i wakken ad yesɛu lajer aṭas, amek i d-tenniḍ, s zzyada lajer deg wass n lǧumuɛa. I teswiɛt-nni, taswiɛt-agi lḥaǧ, dduɛa, d ameggaz deg-s. Lɛulama nnan-d, llan waḥed 10 n, yeɛni, imeslayen n imusnawen imeqqranen fell-as, walakin reǧḥen, yeɛni, wwin-d lɛulama sin n lawqat. Lweqt amezwaru qqaren-d ma d-iffeɣ limam, seg ma d-iffeɣ alamma yekfa taẓallit. Lweqt-nni gar lxuṭbatayn, gar, yeɛni, lǧumuɛa, taẓallit, lweqt-agi irkelli, d wagi d tasaɛet, xaṭer yella yiwen lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yeqqar deg-s limam Muslim, yenna-yak هي, asmi seqsan, yeɛni, yenna-yasen هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن يقضى الصلاة. Yeɛni alamma ma yeqqim limam ad ixṭeb, alamma yeẓẓul s lmumnin. Tagi, dagi tella. Tagi, yella kra i d-yennan deg tasaɛet-agi a lḥaǧ, yenna-yak التمسوها, yusa-d yiwen lḥadit nniḍen, التمسوها آخر ساعة بعد العصر. Si lɛaṣer alamma d lmeɣreb. Dinna i tella tasaɛet-agi, yiwen ad ikter, idan yiwen yesɛan lehlak, yiwen yebɛan dderya, win kada, ad ikter, a lḥaǧ, ddeɛwat di lawqat-agi i d-nenna akkagi, u Rebbi ncallah ad s-d-istajeb ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iḥrez Rebbi. Barakallahu fik. Aseqsi i d-itteddun, weltma-tneɣ Ɛelǧiya, i temnaḍt-inna n Batna. Neckeṛ mliḥ aytmaten-nneɣ n lǧiha-inna n Batna, Luras, i yeṭṭafaren tadwilt-agi-nni, neckeṛ mliḥ. U ncallah nessaram ɣur-sen ddeɛwa lxir. Ncallah. Teqqar weltma-tneɣ acu n ddwa i tin tḥuss deg iman-is, wten-tt s tiṭ. Wten-tt s tiṭ, tettḥewwis ɣef ddwa i yellan di tcerɛit, bac ur tettruḥ ara tidak-nni ar tḥeckulin. Anɛam. Tura, a lḥaǧ, lɛayn, tiṭ-agi tella, axaṭer yella lḥadit i d-iqqaren: العين حق. العين, yeɛni d tidet, yeɛni yiwen ma k-yini, ilaq ad as-tiniḍ la, la keččini ulac wagi, aqcic amecṭuḥ ad t-yewwet, la, yettbeddil merra, merra tafeḍ ixeddem akka, ibeddel, merra ihedder, yuɣal ur ihedder ara, merra, a lḥaǧ, yiwen ad t-walin medden, ad yuɣal yehlik. Meɛna tella. Tella, العين حق. Lɛayn, tiṭ-agi tella, yiwen ad k-iwali s leḥsed, yiwen ad k-iwali s lbeɣḍ, yiwen ad k-iwali s ccer, yiwen, kul yiwen amek, a lḥaǧ. Ɣef wacagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tamezwarut i d-iqqar, ilaq ini-k ma iwali yiwen ad d-yini ما شاء الله. Yeɛni wagi s maci'at Allah i tella ṣṣuret-agi, s lmaci'at Allah i tella lbaraka-agi, ad d-yini ما شاء الله، الله أكبر. Tagi d tamezwarut. Tis snat, win ihelken deg wannect-agi, yella ddwa. Ddwa d Lqur'an Lkarim. Xaṭer Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Yeɛni, dani yeqqar-d: ورحمة للمؤمنين. Ccfa d ddwa atan deg wawal n Ṛebbi, d Lqur'an Lkarim, d awal n Ṛebbi subḥanahu. Tamezwarut ad iɣer surat Lfalaq u surat Nnas. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Ad imseḥ s yes-sen, yeɛni gar ifassen-is, ad ijmeɛ ifassen-is, ad iɣer surat Lfalaq, surat Nnas, ad imseḥ ukli lǧetta-ines, ma yella lḥaǧa i yellan sufella, ma yella hakada, ad iruḥ. Llan kra imusnawen i d-iqqaren ad iɣer cwiya, yeɛni, n ladkar, ad yernu cwiya n tṣurtin, ad iɣer surat Lbaqara daxel n waman, a lḥaǧ, daxel n waman, mbeɛd aman-agi ad icucef s yes-sen. Yeɛni wagi qqaren-as liɣtisal, qqaren-as yeɛni lɣusl, walakin s waman anda yeɣra fell-asen awal n Ṛebbi subḥanahu. Acu ayɣer? Ad iɣer ayat lkursi, ad iɣer lmuɛawidatayn i d-nenna, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, surat Lfatiḥa, ad iɣer kra n ddeɛwat, u ad icucef yes-sen, mbeɛd aman-nni ur ten-yeṭṭeqqir ara di tzuliɣt. Daxel n tbasant. Daxel n tbasant. Bac ur ten-yettḍeggir ara. Hada huwa, anda ur ilaq ara, anda ur ilaq ara, anda umsen aman, ad ten-iḍeqqer anda nniḍen. Ncallah, wagi xaṭer-nni aṭas i d-yennan belli yusa-d kra n aḥadit anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iwala kra akkenni, yeɛni yesɛa ccɣel d tiṭ, yenna-yasen, اغسلوها, yeɛni, sirdem tameṭṭut-agi, ad s-iruḥ ayen i tufa. Yella l'ayat lkursi-agi, qqaren lɛulama, kadalik d ddwa, axaṭer-nni Abu Hurayra asmi i s-hedren fell-as, yenna-yasen, yiwen ubrid, tella taqsiṭ d tameqqrant, anda yenna-yasen, ma yella yeɣra-d yiwen ayat lkursi, cciṭan ad iruḥ syenna, xaṭer cciṭan irennu-d lḥedd i temsalin-agi, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d kadalika, ma yili yiwen yesɛa lḥaǧ, nniɛma, ilaq ad tt-itteffer merra merra, u ilaq ad ittzuxxu s-yes, ula Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam, asmi i s-yenna i warraw-is, ruḥem ar Maṣer, ini-as ur keččmem ara akken ɣef tikkelt, yeɛni ur kent-taɣ ara tiṭ. Ɣef ayɣer? Xaṭer ma twalaḍ nniɛma akkagi, ad tt-id-walin akk medden, izmer yiwen ad k-yawi tiṭ, ilaq ad ittzuxxu aṭas yiwen s nniɛma i s-d-ifka Ṛebbi, ama d dderya, ama d ṣṣeḥḥa, ama d ccbaḥa, i wakken Ṛebbi ad s-iḥerz nniɛma-agi, ncallah. D wagi akk, yeɛni, d wagi i ilaq ad ixdem yiwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kan dqiqa, gma-tneɣ Muḥemmed i Bumerdi iseqsay, taẓallit ccfeɛ d lewtar, ad tt-neẓẓal s lǧehr neɣ s sser, meɛna ad slen lɛibad ṣṣut-nneɣ, neɣ kan akka s sser i tẓalla, rrekɛat-nni n sser. Nɛam a lḥaǧ, ccfeɛ akked lewter, lɛulama qqaren-d d nnawafil llayliya, yeɛni d nnafila yellan deg yiḍ. Tineggura beɛd lɛica. Tineggura, nnafila n deg yiḍ, maɛlic, ṣṣut akkagi ad isel iman-is, maɛlic, ad tt-iɣer s lǧehriya, akkagi d-yusa, ula Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tella Ɛica, tella tsell Nnbi ucbiḥ, mi yeqqar-d d'ailleurs, mi seqsan, nna-yasen, yeqqar-d di rrekɛa lula, sebbiḥ, u rrekɛa taniya, qul ya ayyuha lkafirun, ama lewter, ini-ak yettqeddim-it s lixlaṣ, akked qul aɛudu bi rebbi lfalaq, akked qul aɛudu bi rebbi nnas, imusnawen nnan-d idan Ṛṛasul yella yeqqar-d, u tsell Ɛica mi yeqqar, idan ad iɣer s lǧehr, walakin ad isel iman-is kan akkagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, u ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ad d-tuɣaleḍ. U aytmaten-nneɣ, qbel ad nfak nnuba-agi, daymen ad d-nesmekti l'adresse l'email tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i ddurt i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.